به نام خداوند یکتا و مهربان، بیننده ارجمند و گرامی تلویزیون جهانی امید 24، سلام های گرم و پر از مهر محبت ما در این بخش برنامه تقدیم شما باد. تو که قبلا خدمت شما به هر رساندیم، برنامه های تلویزیون هر روز تغییر میکنه. نیازمندی های شما را ما در نظر میگیریم که چگونه نیازمندی های هموطنان گرامی ما چیست تا در همون مورد ما برنامه های را آماده بسازیم، نشر کنیم تا مثمر واقع شود. و یکی از اون برنامه هایی است که آشنایی با قوانین کانادا در یک بخش، البته چون قوانین مختلف است، در هر بخش های جداگانه می باشه، که ما امروز سپاسگزار هستیم از دفتر وکلای قانونی کانادا که بانو نوریه کامران که فعال تنها حقوقی نیست، فعال فرهنگی است، فعال اجتماعی هست، فعال آموزشی هست. این در ابعاد مختلف توانسته خدمات را تقدیم جامعه کنه که مثمر بوده، ارزش داشته برای جامعه. ما از اونا خواهش کردیم که در یک برنامه حقوقی حاضر شوند و صحبت‌های داشته باشیم. البته شما به این آگاهی از اینا توجه کنید. و برای پرده تلویزیون بیننده گرامی شما مسئولین دفتر ریستیچ لا را ببینین. نوریه کامران که معرفی کردم و همکارشان. ما سلام تقدیم میکنم به اردویشان. I'm so happy to have you in my show. You're very welcome. Thank you for having us. خب نوریا جان، خودتم یک سلام علیکی همراه بیننده‌های گرامی ما انجام بتین تا من شما صحبتایی داشته باشم. بفرمایید. ما یک دقیقه دوباره برمیگردیم نوریا جان. خب خوشحال هستیم که دوباره برگشتیم. نوریا جان، پیشتر گمانم که مایک خودت تست نکرده بود، خودت یک سلام علیکی دوباره کو با بیننده‌های گرامی ما. من پیدا کنم که آره، صدای منو میشنوید؟ بله صحیح. خب صدای خودت قید بود، من ایران بودم که بسیار خوشحال هستم که خودت هم دارم و همکارتانم. چند دقیقه اول خود یک سلام علیکی کو با بیننده‌های گرامی ما، بعد از او یک معرفی کنین، بعد از او باز از آقای مشتاقیم که صحبت کنیم. بفرمایید. اولتر از همه یک سلام گرم بر شما آقای خالد و دومش بر بیننده‌های تلویزیون امید و تشکر میکنیم از طرف دفتر ریستیچ که شما ما را موقع دادین تا ما بتانیم از طریق تلویزیون و برنامه شما آگاهی بیشتر در سکشن لا برای هموطنان خود برسانیم. و قسمی که پیشتر شما گفتین در شوی امروز ما نوریه کامران همراه صفحه ریستیچ که یکی از وکیلای بسیار فعال هستند از دفتر ریستیچ که یکی از بنیادگذاران دفتر ریستیچ هستند، امروز در خدمت شما هستیم.
تشکر و آل از همکار خود تقاضا که چون برنامه بعدی شما خود شما 2 نفره می باشین. امروز ما فقط به خاطر معرفی از اونا هم تقاضا که خودت که یک صحبت داشته باشه، یک معرفی خودت برای هموطنان ما داشته باشن که میره باید. So I briefly introduced you to the community, and but if Mr. Khalid wants you to introduce yourself in English. Okay. So my name is Ristich. I'm sure members of the Afghan community, some of you know me. You've probably seen me at many Afghan functions, from Afghan concerts to Afghan soccer events. So I've been involved in the community for quite some time. Nuria and I have been a team since 2009. So I enjoy working within the Afghan community. I'd like to say hi to everyone, and I'd like to say thank you for having me on your show, and I really appreciate you giving us an opportunity to talk to the community a little bit. You're most welcome. Again, welcome to the show. That's actually, this is your own show from now on. So that's your show. And Nuria, today I want to introduce you and talk about a little bit about your show to the community, that they should be prepared for next show that will be after a week. خب نوریا جان، شما صحبت از خودت یک سوال میکنم، بعد از این باز خودت ادامه بده با همراه رستیچ، که اساساً دفتر شما که مسئولیت دارین چی کارهایی را انجام میتین و این خودت میتونی که با تقسیم کنین با رستیچ که بخش خود جواب بگوین، میتونه بخشم اونا جواب بگوین. بفرمایید. بچه‌شم آقای خالد تشکر. First, Mr. Khalid is asking us if we can introduce, our practice at Ristich Law. You want to go ahead first in English, and then I will explain it in Farsi? Sure. What I wanted to do before I even talked a little bit about our practice, I wanted to talk a little bit about why I became a personal injury lawyer, because I think members of the community might be interested in that, so they understand a little bit about my background and my history. So I think it's important that the viewers understand that my parents were newcomers to Canada. They're not born in Canada, so English is not their first language and was not their first language. And about 35 years ago, my parents were involved in a car accident, and my mom suffered injuries in that accident. And because she didn't know the language, and because she couldn't, at the time, lawyers were not being paid by contingency, she couldn't find a lawyer to explain the process to her, so she never did anything about it. And here we are 35 years later, my mother continues to suffer from those injuries, and she never got the help that she needed. So I remember thinking that when I was a kid, I didn't want any other immigrants to experience the same problems that my parents faced. So one of the things that we try to do, and this is where Nuria and I make a great team, is that we try to fill that void. We try to fill the language barrier to speak to people from the Afghan community in Dari, their own language, and we try to explain the process to them. And then the other big thing that we do is that we don't get paid unless we're able to recover money for our clients. So I know a lot of people don't have money to pay for a lawyer, and we think it's really, really important that they can take lawyers like us as to represent them, and they don't have to pay us unless we're successful in their case. قسمه که آقای خالد صفکا هم تشریح کردم، اول خودش بگراند خود گفتم که و چی دلیل اینا وکیل شدم، و یکی از دلایلش همی بود که خود فامیل صفکا یکی از مهاجرین بودن که به کانادا آمده بودن چندین سال قبل، و مادرشان در سر یک تصادف اوگار شده بودن و همون مشکلات را که من حیث یک امیگرانت اینا مواجه شده بودن، نمیخوان که همون مشکلات کسایی که به اینجا آمدن امیگرانت هستن مثل خود ما همین مشکلات روبرو شون. و پوینت دومه که در رستیچ لا، در دفتر رستیچ لا ما داریم وقتی که نه تنها
ما بلکه کسایی که در پرسونال اینجوری کار میکنن، دفتر ما تا وقتی که ما کیستان برنده نشیم، شما برای ما کدام فیس یا کدام چارج ما نمی داشته باشیم. وقتی که کیستان بسته میشه و برنده میشین، در اون حالت شما برای ما فیس میتین. و دفتر ریستیچ در چندین بخش است که کارهای بسیار تقریبا ما خودم شخصا امروی صفحه مدت 11 سال میشه که یک جای کار کردیم و در بخشایی که ما کار میکنیم تصادفات است، یکیش، دومش برخوردگی است و سومشان لانگ ترم دیسابیلیتی است که در این طبقه است که ما کار میکنیم و کارهای خیلی بسیار موفقانه پیش بردیم و زیادتر مشتریای ما یا کلاینت های ما که هستن از جامعه افغان هستن و کلاینت های زیادتر ما که هستن پس از چون تجربه بسیار خوبی امرای دفتر ما داشتن، از کار ما راضی بودن. همیشه اونا وقتی که دوستایشان یا فامیلایشان تصادف داشتن دوباره به امرای ما مراجعه کردن. بله، تشکر. گفتین که در سه بخش کار میکنین، در سه بخش حقوقی کار میکنین. اگر مختصراً بر دو زبان، چون بیننده گرامی میخوام توضیح بدم که یک قسمت هموطنان ما مشکل در انگلیسی داره، یک قسمت مشکل در دری دارن. پس من میخوایم که برنامه هزینه شیر و شکر باشه، با اون خاطر که هم کسی که انگلیسی نمیفهمه او هم بفهمه، با آشناش بیشتر با قوانین، و کسی که انگلیسی میفهمه اون هم. ما میخوایم که در مورد از سه بخش که مختصرا معلومات بتین، کدام بخشات در کدام موارد بفرمایید. بچم Mr. Khalid was asking about the areas we specialize in. So I briefly gave an idea of the three, especially car accident, slip and fall, and LTD. Safko, if you would like to talk more about it. I guess the purpose of us having this show is to be able to provide members of the community some greater details, and as the show progresses and as we go on in the show, we're going to provide you with some greater detail about each specific area. But in general terms and in the broad sense, the three primary areas that we practice are motor vehicle accidents, car accidents, slip and falls or trip and falls, and long-term disability cases. So each one is very different. Each one has its own unique set of challenges. And we're going to go into great detail every week about each specific section. But to talk a little bit about them today, and I would imagine most of our viewers here are probably in southern Ontario, so we're dealing with the remnants of a big snowstorm right now. So we know when you've got these big snowstorms, what happens? There are two types of accidents we see a lot of. We see car accidents because of the driving conditions, and we see slip and falls because of the snow and wet and ice. So should we talk briefly, Nuria, about some car accident stuff? Yes. All right. Yeah, go ahead. We have viewers that speak English and Farsi, so. Okay, that's good. So with regard to car accidents, we're going to talk a little bit about what you can do in terms of what are your possibilities for a car accident. And generally speaking, there are two streams of recovery from every car accident. One is called the tort lawsuit, and the other is called accident benefits. And how are they different? Well, tort deals with pain and suffering, and it also deals with things like loss of income, housekeeping, attendant care, and family members can also be a part of a lawsuit in tort. And a tort lawsuit is a case for negligence, usually against the driver of another vehicle, or sometimes it can be against a municipality for something they did do or something they failed to do. An accident benefits claim is entirely different. An accident benefits claim doesn't care about who's at fault for an accident. So you can bring a claim for accident benefits even if the accident was your fault. And accident benefits claims don't care about pain and suffering. They care about a few items like your medical treatment. They want to give you the ability to get your medical treatment for things like physiotherapy, massage, and things of that nature.
And they also care about something called an income replacement benefit, which is for working people who are unable to work after an accident. You're eligible for an income replacement benefit, and that's at varying levels. And if you weren't a working person, you also could be eligible for something called a non-earner benefit. Of course, you have to provide the insurance company with medical evidence to prove that you qualify for those benefits, but those benefits would be available to you, along with the last benefit of attendant care. Now, there's a whole host of other optional benefits, and we're going to get into all of those in a later show. But generally speaking, those are your options when you have a car accident. بسیار خوب. و بله. خودت چی توضیحات داری در این رابطه؟ قسمت صافکو براتون گفت وقتی که یک نفر تصادف می داشته باشه عموما دو کیس آدم می داشته باشه که یکی وقتی که آدم مقصر نمی باشه، یک کیس آدم به مقابل انشورنس خود آدم می باشه و کیس دومی آدم به مقابل که پین اند سافرینگ یا تول گفته میشه به مقابل انشورنس درایور که یا کسی که مقصر است که یا در مقابل انشورنس درایور می باشه و یا در مقابل مثلا مونسیپالیتی که شاروالی می باشه. در اینجا وقتی که کیس اکسیدنت بنفیت که هست چندین بنفیت هست که یک نفر که در تصادف اوگار میشه مستحق می باشه که یکی از بنفیت های اولش به نام income replacement یا کسایی که مثلا کار میکردن پیش از اکسیدنت و بعد از اکسیدنت خود نمیتونن کار خود ادامه بدن، یک مقدار عایدشان برشان انشورنس کلکولیت کرده برشان میتن و یا کسایی که پیش از اکسیدنت کار نمیکردن شاگرد بودن و یا در خانه بودن اونا تا هفته $185 مستحق میباشن که به نام نان اونر بنفیت گفته میشه. بنفیت دوم که از به نام مدیکال ریهابلیتیشن است و اتندنت کیر که بعد از سپتامبر 2010 این اردو بنفیت کمپانی انشورنس یک جای کردن که فعلا تنها $65,000 می باشه و بنفیت است که برای تداوی و دکتر و فیزیوتراپی و در پولیش که اگر یک نفر در خانه به کمک ضرورت می داشته باشه بر از اونا برشان میته و کیس دومی که پین اند سافرینگ یا تورت است که در مقابل کسی که مقصر می باشه انشورنس از اونا می باشه. مثلا یک نفر پیش از اکسیدنت کار میکردن و بعد از اکسیدنت اینا کار کردن نمیتونن، loss of income یکی از کلانترین سکشن های هست که ما میتونیم بر از اینا پول بیاریم که به نام loss of income هست و یک فیصدی انشورنس مقصر میپردازن و امی از آقای خالد. خب تشکر جناب فرمولی صاحب سوال نوشتن در صفحه فیسبوک که باز من سوالات خودم هم دارم که نوشته کردن در موقع تصادف بر طی مراحل کدام نوع اسناد باید از طرف مقابل به دست بیاریم؟ یعنی اگر یک نفر ساده‌تر بگوییم اگر یک نفر تصادف میکنه گناه از طرف مقابل است، این کسی که خورده شده به اصطلاح طرف مقابل رو زده چی نوع اسناد از او بگیره که باز از او استفاده کنه؟ We have a question. Okay, we have a question for one of the viewers. He's asking, when a person gets involved in an accident, what type of document or information should they obtain from the other side at the scene of the accident? So the most important thing that you can get from the person on the other side is their driver's license information and their insurance information. One of the requirements in Ontario is anybody operating a motor vehicle must have a valid automobile insurance policy at the time. So it is critically important that you get their insurance information. Now, sometimes people are not that willing to provide you with their information. And if that is the case, and it is a serious accident where the police have to attend, the police will likely obtain that information for you and they will make that a part of their police report. But critically, you should always get the person's name, their full name, their date of birth, their address, if possible, and of course, their insurance information. If you can get their driver's license number, you should do that as well.
خب بله، قسمی که صفکو براتون گفت، اول آقای فرمولی سلام، امید که خوب باشین. وقتی که یک نفر در جریان بار از تصادف، اولین مهمترین داکیومنت را که میتونیم گرفته وقتی که اکسچنج اف انفورمیشن یا معلومات همراه یک تبدیل معلومات می باشه و خصوصا کاپی لایسنس کسی که مقصر است یا اگر مقصر هم نمی باشه در جریان اکسیدنت باید شما کاپی لایسنسشونه و اگر تونستین لایسنس پلیت نمبرشونه بگیرین و نفری که درایور می باشه نامشه، تاریخ تولدشه و آدرسشانه. این معلومات است که همیشه در هر وقتی که اکسیدنت میشه شما باید بگیرین. به خاطر بسیاری وقتا پلیس در جریان اکسیدنت میاین و بسیاری وقتا نمیاین. اگر که پلیس هم نبیاین شما وقتی که معلومات در پیشتان میباشه بر تمثال مهم میباشه. خب اینا اگر نفر انشورنس نمی داشته باشه اونجا مشکل این طرف چی میشه؟ آیا کلانترین گپ است که بعضا اکسیدن یا تصادف با وقوع میپیونده اما جانب مقابل که باعث تصادف شده و انشورنس نمی داشته باشه. The next question is what happens when the third party doesn't have insurance? Okay, that's a very, very good question. And something I would like to add from my prior answer, which I think is very, very important, is we started by discussing the two potential claims, the claim for tort and the claim for accident benefits. So there's one really important distinction that I failed to mention the first time around. Your claim for tort, that's the lawsuit for pain and suffering. You're generally suing the insurance company of the driver that hit you. But the claim for accident benefits is something that comes from your own insurance company all the time. If you have your own car insurance, that's the insurance that covers you for accident benefits. Now, making a claim for accident benefits does not increase your premiums whatsoever. That's a question we get all of the time. Now, what do you do if the other side doesn't have insurance? Okay, there's two things we can do. Most insurance policies in Ontario have something called a family protection provision in their insurance policy, and that's if you're involved in an accident with a driver who is either uninsured or underinsured, and you can make a claim against your provision of your own policy. Now, if you get hit by a vehicle and you don't have uninsured coverage and that driver doesn't have insurance, you can also make a claim under something called MVAC. And that's a fund that was created for people who suffer from injuries where there is no automobile insurance in place. It's something that we don't really make a lot of claims under because usually most people either are insured or have family protection coverage, but MVAC can be used in instances where there is no insurance. قسمی که صفکان براتون گفتم وقتی که یک تصادف میشه اینجا خودتونم خبر داریم که همگی باید انشورنس داشته باشن و کسایی که در جریان و انشورنس نمی داشته باشن، انشورنس خود آدم یک پروویژن شد به نام uninsured underinsured که اون وقتی که مثلا من در موتر باشم که تصادف کنم و نفر مقابل انشورنس نداشته باشه، نفر که مقصر است، پس من میتونم از انشورنس خود با مو پروویژن که uninsured underinsured است میتونم کلیم بکنم که از اونجا و بنفیت ها رو میتونم اکسس کنم. و یک جریان دیگه است که مثال دیگه است که مثلا یک نفر موتر میزنیشه و نه خودش انشورنس داره، نه در خانه کس انشورنس داره و نه کسی که مقصر است انشورنس داره، که در اون جریان یک گورنمنتال به نام MVAC که اونا کورشان میکنه و همین بنفیت‌ها که یک آدم که انشورنس داره می داشته باشن، این بنفیت‌ها رو میتونن داشته باشن. خب اینا فرق میکنه یک مسئله که آیا در اردو بخش شامل میشه حرفایی که زدن و خودت گفتی یا نه که انشورنس اگر فول کوریج باشه یا یک طرفه که میگیم نه در اینجا باز فرق داری بنفیتایی را که گفتن یا نه؟
The next question, Safko, is there any difference in terms of full coverage and liability coverage? How does it affect a person making a claim? بنفیتایی را که یاد کردن پیشتر آیا شامل یک چی میشه؟ اون شامل از اون نیست که سافتو براتون تشریح میکنم بار از ما براتون میگیم. اوکی برای اینجا یک باریکی داره که باید وطنان رو ما بفهمن. اوکی go ahead Ristich. So I'm not sure that I fully understand the question in terms of full coverage or liability coverage. If the defendant only has the defendant or the person who's at fault for the accident, they don't have full coverage, they only have liability coverage. How does that affect an injured person? So liability coverage is the coverage against negligence. So I think what the question might be is oftentimes individuals carry minimum insurance. And in Ontario, the minimal allowable insurance that you can carry is $200,000 in coverage. So let's assume that you get into a car accident with someone who does not have full coverage and they only have $200,000 of coverage. Well, if your injuries are valued at greater than $200,000, you can make a claim under your own provisions of your policy for what we call underinsurance. That means the person who hit you was underinsured. So just as a simple example, let's say the value of your injuries and loss of income is $500,000 and the person who hit you only has $200,000 in coverage. You would get $200,000 in coverage from their insurance policy, and then you would get $300,000 in coverage from your own insurance policy. And what would happen then, and you would never see this because this would happen in a separate proceeding, your insurance company could, if they want to, sue the party that hit you for that extra $300,000. So they could sue them and go after their wages or go after their house or things of that nature if they didn't have sufficient coverage. آقای خالد وقتی که یک نفر در میگیره پیشتر سوالتون کسی که فول کوریج یا مثلا ترد پارتی کوریج کسی اون زیادتر وقت برای موتر می باشه. یک نفر مثلا چون که میخواد انشورنسش پایین‌تر باشه و انشورنس یک طرفه قسم که ما میگیم وقتی که یک نفر برای کلیم میکنه برای اینجریز او باید مینیمم انشورنسی که داشته باشه تا $2 باید داشته باشه. در اون حالت که مثلا اگه مثلا این ما اکسیدنت میکنم و مقصر مستم یک نفر اوگار میشه و اینجری از او مثلا 5 لبی باشه سو از انشورنس ما $2 میتونه بگیره و بقیه‌اش میتونه از انشورنس خود از پروویژن uninsured از اونجا میتونه که کلیم بکنه و بگیره. در بسیاری جایا تو کیسا بسیار کم می باشه در انتریو که یک نفر انشورنس نداشته باشه یا انشورنس از $2 پایین داشته باشه بسیار فیصدیش کم است و اگر که در این حالت می باشه که مثلا انشورنس از اون نفر $2 است و $2 میتن و نفر که اوگار میشه اینجوری از اون تا $5 می باشه باز انشورنس نفر که انشورنس خود آدم که می پردازه پس اونا اسوم میکنن اون نفر که مقصر هستن اونا اسوم میکنن پرسنلی مثلا اگر خانه داشته باشن یا از ماششان ججمنت میگیرن که 1% ماششان برای پس انشورنس ریکاور کنن. بسیار زیاد تشکر. بدگرامی یک وقفه 20 ثانیه‌ای میگیریم دوباره برمیگردیم. اگر شما هم سوال داشته باشین میتونین که تماس بگیریم به شماره سیدیو و یا ای که سوالتان در فیسبوک بنویسین و همچنین شما در صفحه افغان ها در تورنتو بود میتونین بعد از این سوالاتتان مثل که برای برنامه فردا نوشته کردین که برای آقای فاروق تینت در رابطه به امیگریشن که فردا ساعت 6 شام با آقای تینت ما مهمان خانه شما می باشیم در این بخش شما میتونین که سوالاتتان نوشته کنین چون تنها در این برنامه تنها مختصر بعض مسائل گفته میشه برنامه اولام هست در برنامه بعدی آقای
دو دوست ما که برنامه را بعد از این به تنهایی پیش میبرن و بسیار سوالات دیگه پاسخ میدن که هر بخش از این به اصطلاح خوب است که اما جزوار بفهمین، جزوار با قوانین آشنا شوین، چون بعض موارد میشه بی‌نگرامی که اگر مشکلی پیدا میکنه بعض هموطنان در طی مراحل قانونی می داشته باشن، در بعض موارد افهام و تفهیم صورت میگیره که نمیفهمه جانب مقابل که مثلا وکیلش برش چی میگه یا وکیل نمیفهمه که کلاینتش برش چی میگه. اینجاست که مشکل به وجود میاد، سوء تفاهم به وجود میاد و کار به اصطلاح ساده ترش که خراب میشه. به این خاطر ما برنامه رو برای شما گرفتیم. دو برنامه بسیار برنامه مهم است میداگرامی. سه شنبه برنامه آشنایی با قوانین و چهارشنبه در رابطه با مهاجرت به کانادا که اردوی زیر ما از شما تقاضا دارم که شما بشنوین. از داود جان جلالی سپاسگزار هستم که سلام برشته کرد برای خودت و برای مهمان گرامی ما. یک برنامه تان بسیار ارزشمند است، تشکر. و حبیب جان علیمی نشته کرد what kind of protective option are good have in our car insurance. اینی سوال بعد از 20 ثانیه جواب میگیم. سوال گرفتی نوریا جان؟ بله من دیدم کامنت ها. بله خب پس خوب است که خودت اونجا کامنتار که میبینی اونجا چه فقط بیندگرامی با یک وقفی بسیار کوتاه میگه جای دیگه نریم. خب نوریا جان سوال گرفتین کدامتون جواب میگین؟ صفکو سوال میکنم. صفکو the next question is what kind of protective options are good to have in our car insurance? Oh, that's an excellent question. So there's a lot of different options, especially with accident benefits, where you can buy optional coverage. So let's talk about two of them in particular. So I'm going to talk about the caregiver benefit and housekeeping. So if you're injured in a car accident, and I'll give you an example. Let's say you are a stay-at-home mom and you look after 2 children. And now you suffer injuries in a car accident and you need help looking after your children. Whether you get help from a family member or a friend, you would be able to claim, if you buy optional caregiver coverage, you would be able to claim $300 a week to assist you with caregiving. Now, that is a coverage you can purchase in addition to your policy. So that's one additional protective measure. A second additional protective measure is you can buy optional coverage for housekeeping. So the same example, you've been injured in a car accident, now you're unable to do your housekeeping, your vacuuming, your sweeping, your mopping, your cleaning of the bathroom. You can't do that anymore. So you have to call someone to do that work for you. If you buy optional housekeeping coverage, the insurance company will pay you up to $100 per week for housekeeping coverages. So that's 2 examples of additional coverage that you can buy that will protect you in the event that you are in an accident. And obviously, in terms of liability coverage, you can buy excess insurance, you can buy a $2 million liability policy, you can buy umbrella policies. So there's a lot of different things you can do to protect yourself in case of an accident. سوال بسیار خوب بوده که حبیب جان قسمی که صفکان براتون گفتن وقتی کارم خصوصا بار سپتامبر 2010 بسیار بنفیت های بود که انشورنس یا قطع کردن یا کم کردن. مثلا یکی از بنفیت های کلانش
بنفیت به نام هاوس کیرگیوینگ بنفیت بوده که آلی آپشنال شده. اگر بوده شما وقتی که پالیسی تانه میخرین دمو وقت اضافه کنین پیسه اضافه و پیسه شما قضیت نمی باشه، شاید در ماه $3 $4 اضافه بتین که در اون حالت با شما وقتی که یک نفر اکسیدنت میکنه و او کیرگیور اولادای خود می باشه، خصوصا بر خانم‌ها زیادتر می باشن که اینا کیرگیور اولادای خود می باشن یا مثلا پدر و مادر کلانسن دارن که تیکر از اونا رو میکنن. در اون حالت وقتی که اگر شما آپشنال بنفیت کیرگیوینگ خریده باشین باز تا هفته $200 میتونین که کلیم کنین. و بنفیت دوم به نام هاوس کیپینگ است که پیش از سپتامبر 2010 یک بنفیت بود که در پالیسی همگی می آمد. بعد از سپتامبر یا آپشنال بنفیت شده که شما باید بخرین میشه و بعد از اون میتونین وقتی که یک نفر اکسیدنت کرد میتونین که انشورنس از انشورنس هم پس کلیم کنین که وام برای پاکاری خانه است تا هفته $100 براتون میتن. خب دو سوال دیگه هم برای صفحه است. نوریه جان خودت بخوان و خودت جواب بگو. یک لحظه باش که من یک توضیح بدم. بینای گرامی، ما که نوشته کردیم آشنایی با قوانین کانادا، یک چیز ما باید زیاد میکردم که با قوانین در بخش ترافیک باید نوشته میکردم و اکسیدنت مثلا موتر که سوالات دیگه شاید باشه که مربوط به بخش کاری اینا نشه. خب اگر سوال داشت اگر خواستن جواب بگوین درست، در غیر از او تنها ما میتونیم سوالات در مورد از اینکه اگر اکسیدنت یک کار میشه یا یک نفر یک جای میره مفته پایش خدای ناخواسته میشکنه دستش میشکنه یا حتی در خانه تان بفتین پایتان زخم میشه یک جای تا میشکنه، در این رابطه شما از اینا میتونید سوال کنید. نوریه جان بفرمایید. اوکی. و پیشترم یک گپ دیگه هم یادم رفت که به خاطر ادیجان که پرسان کرده بودن که چی انشورنس علاوه میتونیم خریده، وقتی که اگر خدا نخواسته کس اکسیدنت میکنه و خودش مقصر میباشه، بسیار ایده خوب است که اگر پالیسی تانه یوزولی $1,000,000 شما در لایبیلیتی داریم که نفر مقابل تا 1,000,000 میتونه شما کلیم کند. مثل که پیشترم گفتیم که اگر اینجوری یک نفر مثلا از 5 لک یا 1,000,000 بالاتر می باشه، باز اونا میتونن که پرسنالی هم شما را سو کنن. سو در حالت بسیار خوب است که اگر وقتی که انشورنس شما میگیرین پالیسی لایبیلیتی تانا میتونین که اگر 2,000,000 بگیرین بسیار براتون خوب می باشه. Safko, we're on to another question. This is from Javed. He says, Salam, if you get in an accident and we settle the claim on our own, are we still liable in the future for any claims? So the answer is you could be. So what you would have to do in order to make sure if you settle an accident on your own. So what I'm assuming you're asking is that if you were in an accident and you were at fault and you settled the claim on your own, you could potentially still be liable if you do not obtain something called a full and final release. So a full and final release is a document usually prepared by a lawyer or a law office that says something like this: in exchange for something, and that something is usually money, you agree to release and discharge any and all claims past and future for the accident that just occurred. So if you were resolving a claim with someone as a result of a car accident, you would be very, very wise to get a full and final release for that claim. And it really is something that either should be drafted by a lawyer, or at the very least, it's something that a lawyer should look at before you have parties signed. It may, it usually should be witnessed by someone. It should be dated, and there should be, for it to be a valid contract, there should be some bargain for exchange in the full and final release. بله بله خلاص شد. خودت توضیح نداری؟
خب چرا نه. جاوید جان قسم که صفحه براتون گفتن شاید سوالتان این بسته که اگر وقتی که کس تصادف میکنه و اون نفر مقصر میباشه و بین خود اینا جور بیاین و پیسه بتن کیس بسته میشه در آینده میتونن که نفر پس از سر شما کلیم کنه. وقتی که یک نفر یک تصادف میشه وقتی که شما هر رقم تبادله که میباشه یا به حساب نفر مقابل شما پیسه میتین همیشه کوشش کنین که یک داکیومنت از به نام فول اند فاینال ریلیز است که بسیاری وقتا دفترهای وکیلا تیارش میکنن که اون مثل یک قرارداد است که شما برشان میگین که من به خاطر از این اکسیدن شما را اینقدر پول میتونم به شرط که دیگه شما باز داینده حق نداریم که اثر کلیم بکنیم با اونمو اکسیدنت که مثلا دوار جنوری 2021 شده باشه. این چیزایی هست که همیشه شما باید در قرارداد داشته باشین و در رایتینگ یک امضا شوه و هم شاید یک نفر باشه که شاید هم امضا بکنه و که دیگر نفر مقابل از پس پشتتان آمده نتونه. خب بینندگان گرامی، من فکر میکنم که اگر قرار باشه که تمام سوالات امروز اینا برای شما پاسخ بگوین، فکر میکنم باز برای مراحل بعدی کمتر سوال باقی میمانه. من فکر میکنم اگر شما صحبت دارین یا میتونین که داشته باشین 5 دقیقه دیگه وقت داریم. در حال یادآور میشیم که این برنامه بینندگان گرامی هر روزای سه شنبه یک هفته در میان نشر میشه و روی همین ساعت که شما ساعت 6 شام و وقت تورنتو که امیدوار هستم با این برنامه خود عادت بتین. بعد در بخش سوالات ما برای شما در صفحه افغانات در تورنتو جا میذاریم، شما سوالاتتان طرح کنین. با 2 هفته بعد دوباره با دفتر حقوقی رستیچ ما مهمان خانه های شما میشیم. مهمان ناخواندام نیستیم که مهمان هستی هستیم، چون برای هر کدام شما ما یعنی مفاد میرسانیم. با اون خاطر من فکر میکنم که در همین ما برنامه امروز با پایان برسانیم تا برنامه بعدی. اگر شما 1-2 دقیقه دیگه هم صحبت میخواین کنین، نوریا جان بفرمایید. So of course we have about 2 minutes left for the show, and if you have anything to say. Oh, well, I would just like to tell all the viewers, we're going to be doing this, as you were told, we're going to be doing this twice a month. This is going to be, Ristich Law will be taking over the channel twice a month. So we're here to answer your questions. No questions with regards to personal injury law are off limits. So think about any situation that you might have come across, and we're here to try to help you. We're here to try to answer any questions the community might have. And we're looking forward to helping the community the best way we can and becoming a part of your lives on Tuesday evenings twice a month. So we look forward to seeing everyone, and we hope we're able to grow our viewership and have more people participate and answer a lot of questions and help people in the future. نوریا جان. تشکر. یک جان آقای خالد قسم صفحه گفت شما همچنان گفتین ما بعد از این هفته هر 2 هفته بعد از طریق تلویزیون امید 24 مهمان خانه شما می باشیم و هر سوالی که شما دارین میتونین همراه ما مراجعه کنین از طریق صفحه افغانی ها در تورنتو و ما سوالاتتون رو براتون پاسخ میدیم. بازم تشکر یک جان. بینندگان گرامی، بود برنامه امروز ما. امیدوار هستم که با سوالات شما پاسخ گفته باشن. تشکر میکنم از توجه و حوصله‌مندیتان باشه که از دوستایی که پیام ماندن تشکر میکنیم. عابده جان عفیزی SE Immigration Lawyer تو نخیر. عابده جان شما فردا ساعت 6 شام تلویزیون تماشا کنین. ما با آقای فاروق تینت مهمان خانه شما میشیم. با 10 سوال شما آقای تینت پاسخ میگن که جالب میباشه. فاروق جان فضلی can we watch your show as repeat in case. بله ها، شما هم میتونید که کلیپ در یوتیوب تماشا کنین و هم چون بعض برنامه رو من از فیسبوک قید میکنم، کلیپ یوتیوب میتونم که راحت تر باشه برای دوستا. پس سپاسگزار هستم از شما، ممنون از شما و از بیننده‌های گرامی ما. تا دیدار بعد، الله پاک نگهدار شما. بای.
Okay, thank you. تشکر. Bye. خداحافظ. رنگ در قلم ما جریان نداره. خون دل هزاران شهید، یتیم، بیوه و آواری سرزمین است. وقتی با این قلم داری می نویسی بسیار تند میاره، بسیار سریع است.